Ô l'homme, ô va l'homme, ô l'homme, homme peau rouge, sa peau est rouge. Indien l'homme, peut-être, rouge de son sang. C'est son sang qui donne cette couleur. Son sang est partout, irrigue, infuse, se répand, partout, partout dans son corps. Avec la nuit, il a ôté les barrages. Il s'est levé très tôt pour ça, il y a dizaines, centaines, milliers d'années. Ô l'homme, ô va l'homme, ô l'homme. Son sang donne battement, donne direction, et la lune et le ciel sont descendus, descendus pour l'aider, descendus pour l'accompagner. Déjà l'homme a trouvé compagnon l'homme, n'est plus seul l'homme. L'homme est escorté, et la lune est tongant sur son corps écorché. Posé sur une motte d'herbe entourée de l'anneau de Saturne, où est-ce la boucle d'oreille d'une divinité? L'homme avance de sa danse nouvelle. Il est quelque part, dans la mer ciel, à la merci de son sort dont il a permis le déploiement. Il va, gorgé de cet amour dont il regorge et qui déborde, de ces mots qui restent coincés dans la gorge, ne laissant passer qu'un souffle ou un cri, les soirs de lune trop remplis. Parfois, sa tête penche et se retourne légèrement. C'est que l'homme sait, sent, ce qu'il laisse derrière lui. Un peu de terre, une maison. Cette maison n'est pas loin encore. Elle est éteinte. Mais quelque chose toujours l'éclairera sans fin. Maison havre, maison geôle, maison solide et si dérisoire, reposant sur petite colline façonnée de ses mains, de ses peurs et ses espoirs. Sous la terre, c'est la mémoire, bleue d'une encre qui n'a pas séché, brillante d'une flamme qui n'a pas cessé. L'homme jette un œil d'une douleur qui se libère. Peut-être, pense-t-il, un jour la mer l'aura englouti. Mais c'est parce qu'elle l'aura décidé, parce qu'il le fallait. Et puis il retourne la tête, comme un gouvernail qui revient au bon endroit. Ô l'homme, ô va l'homme, ô l'homme. La lune a repris sa place et a grossi. Elle est immense de tout ce qu'elle a recueilli. Plus de maison, mais la mémoire intacte, lentement se digère, se clarifie. Par instants, la lune tremble et parfois quelques morceaux se détachent, légers, et s'effritent dans la nuit. Sur la terre, à l'abri des regards cachés, les vestiges. Papiers griffonnés, livres annotés, visages esquissés, brouillons d'une vie désirée. Et puis, un peu plus loin, sous la terre, les restes d'une lampe. Cette lampe était posée à côté du lit et le veillait jadis, accompagnée avec pudeur et dévouement, chagrin et tourment. On ne voit plus l'homme. L'homme est parti. Il l'avait dit, je pars. Où l'homme? Où est l'homme? Il est sûrement loin maintenant. Tant que son sang court, file en lui, alors il avancera jusqu'à ce qu'il arrive à destination. Lorsqu'il s'est levé, hissé comme le drapeau d'une patrie nouvelle, il ne savait pas vraiment où il allait. Il a laissé faire ce qui était libre en lui. Et la lune, le ciel, l'anneau de Saturne, où était-ce la boucle d'oreille d'une divinité? La lune, le ciel, la mer et ses courants, ses marées le portent, le guident, connaissent la cartographie secrète des destins.
Ici, rien ne semble plus bouger. Mais c'est ignorer les pulsations, les sons, les bruissements infimes, ceux qui chantent dans le subtil. C'est oublier les voix et le paysage qui se délave, se mue, se déplace. C'est oublier qu'ici il fait encore vie. Je ferme les yeux. Soudain, j'entends. Je suis loin maintenant. J'ai au pied des algues tendres et mon cœur est un tambour. Je me rappelle la fanfare. Je devais avoir 8 ans peut-être, non, 9. Je m'en souviens car c'était mon plus bel âge. Je me rappelle la fanfare, la joie des regards, la chaleur et ma première amoureuse et mes mots qui ne sont pas sortis. Je me vois dans la mer et je ris du rouge qui me colore. Hugues, mon frère, est-ce que quelqu'un m'entend? Le temps n'est plus, ou plutôt les temps se confondent et je me dis que peut-être 1, 2, 3, 4 saisons ont passé, que nous sommes dans une saison vierge à inventer. J'aurais voulu dire, tant dire, mais à qui je ne savais pas tout à fait. Alors désormais, je m'accommode très bien du dire nulle part, à personne, parce que je sais qu'il n'y a jamais vraiment personne, que quelque chose ou quelqu'un répondra, un jour ou bien un autre. La mer est parfois houleuse et fait remonter à sa surface branches mortes et briques de lait. Il y a aussi des tissus anonymes et des débris de bateaux. Par instants, je crois entendre des paroles chuchotées. Et, selon la langue, l'eau ondule différemment. Et puis le charivari des humiliés, des rabaissés, des empêchés. J'avance sur la mer, sans savoir pour combien de temps encore. Il arrive, et cela semble durer une éternité, qu'il n'y ait absolument aucun bruit, que la mer ressemble à un lac. Alors, je m'accroupis sur la motte de terre qui me supporte toujours et je ferme les yeux. Je crois que ce silence est pour me rappeler le mien. Je veux dire celui qui est doux, pas celui de la douleur. Sur le sable, plus rien. L'homme ne parle plus, je ne l'entends plus. Dans le ciel, étoiles filantes font une pause et puis repartent. Il y a aussi comme des feux, la mémoire d'un feu d'artifice ou des astres qui s'amusent. La mer est belle et la nuit calme. La nuit et le ciel bavardent paisiblement. Le plus bel estaminet où l'on boit du bleu à l'aquarelle. Il n'y a pas longtemps, c'était encore le noir, mais il a été lavé et passé au tamis. Pas celui de la douleur, c'est ce que l'homme répète. Pas celui de la douleur, l'homme répète. Pas celui de la douleur, l'homme répète. Pas celui de la douleur, l'homme tangue. Pas de la douleur, l'homme tangue. Pas de la douleur, l'homme tangue. Pas de la douleur, l'homme pleure. Pas de la douleur, l'homme pleure. Pas la douleur, l'homme pleure. Plus de la douleur, l'homme pleure. Pas de la douleur, l'homme tangue. Plus de la douleur, l'homme tangue. Plus de la douleur, l'homme crie. Plus de la douleur, l'homme crie. Plus de la douleur, l'eau calme, si la douleur, l'eau calme, si la douleur, l'eau calme, colore ta douleur, l'eau calme, chante ta douleur, l'eau calme, chante ta douleur, l'eau calme, je pense ta douleur, l'homme pleure, pourquoi la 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 douleur, pourquoi l'homme pleure, pourquoi, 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 pourquoi. La terre est partie dans la mer. Dernière attache. L'homme est prêt. Il y eut une maison, une colline façonnée de ses mains, de ses peurs et ses espoirs. Il y eut une chaleur. Il y eut des amours merveilleuses, maladroites, fragiles, déchirantes.
Il y a un visage qui ne parle plus, et cette attente dont il faut s'éloigner. Où l'homme? Où est l'homme? Où l'homme? L'homme nage à perdre haleine, à tout gagner. Le jour, bientôt, va se lever.